Mari kita awali dengan membaca surah Al-Fatihah dengan harapan ilmu yang kita peroleh dari para guru, alim ulama diberkahi dan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta mendapat syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wali Sulaiman ar-riha hujuha syahru wa rawahuha syahr. Wa asalna lahu aynal qitar. Wa minal jinni may ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbi. Wa may yazigh minhum an amrina nuzighuhu min adzabis sa'ir. Wali Sulaiman lan ingsun nalukna krana Sulaiman. Wasakharna tegese naklukna ingsun apa gawe lilah ingsun gawe napa iso ngendhalekno ingsun. Li Sulaiman demi Nabi Sulaiman ingsun ngendhalekno ariha ing angin. Maksudnya Allah ndamel angin niku tunduk teng perintahe Nabi sinten Sulaiman. Lawa qiraatul rafi utai qiraah kang rofa'no lafat rihun iku bitakdiri tashirin lan medhirno lafat tashirin. Jadi wali Sulaiman lan uga dhewe Nabi Sulaiman arihu ta iso nalukna napa angin nak ngangge qiraah napa arihu. Nek qiraah kita rihah. Wali Sulaiman rihah. Hudu kang utawi perjalanan isuke rih, masih ruha tegese perjalanan mlakune rih minal ghadwati sanging isuk utawa minal ghadwati sanging isuk sami ghadwah di makna sobahi lan maknane esuk ila zawali tumeka maring lingsire srengenge iku sahrun niku padha karo perjalanan saulam. Artinya pagi angin jalan sampai misalnya jam 11 itu berarti pinten jam. Misalnya jam 6 sampai jam 11 pinten jam. 5 jam itu sama dengan perjalanan normal ini 1 bulan. Warwahuhati perjalanan sorene iki reh sayruha. Tegese perjalanan sorene reh nazawali sanging zawal ilal huruf maring srengenge surup iku ya sahrun saulan. Masih ruhu tegese padha perjalanane saulan. Wa asalna lahu ainal kitab. Wa asalna lan maringi lumer ingsun. Maksudnya lumer itu kena diatur. Azab na tegese maringi lumer ingsun lahu krana Sulaiman ainal kitri ing napa iki tembagano ainal kitri ing kahanane tembaga. Tembaga kang aine dadi napa fisiknya tembaga iku ning Sulaiman ditekak-tekuk wis ora usah geni, ora usah air raksa, ora usah kimia niku. Lagu dodaran Sulaiman jaduk mboten dukun wis pokoke ngono kok mujizat. Ain nuhasi tegese nuhas napa tembaga. Fa'ujriyat salah sata ayamin bilaya lihinna kajaril ma. Fa'ujriyat mongko den lakokno apa nuhas. Salah sata ayamin ing masa 3 dina bilaya lihinna kelawan bengine ayam kajaril ma kaya miline. Wa amalun nasi utawi oleh iso ngerjakno manusa ilal yaumi maring dina nganti saiki. Iku mimari setengah sayang perkara utia kang den kai sapa Sulaiman. Artinya orang bisa mengerjakan tembaga itu barokah keramatnya Nabi Sulaiman. Bon niku titik. Saniki bahasan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin niku ya jin. Apa namanya jin? Jin niku lho. Apa ya? Enake di mana niku? Apa namanya jin? No, kok jin Aladin. Sama mana jin? Apa kan jin? Untung, apa jin itu? Kayak mana nih? Apa masuk? Apa jin itu? Apa gitu Pak? Jin. Oh, iya ya jin.
Tak terangno ya ben rodok pinter. Dadi tak terang. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, simpel ini. Nanti ada ayat loh, wa minasyayati ini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Oke deh. Oh. Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, artinya sampean bahasa Arab. Kolbun maknanya apa? Hati. Kolbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diolak-walik jenenge dikolbun. Napa? Dikolbun. Jadi misalnya HP tak olak-walik jenenge dikolbu. Nah, berhubung ati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan enggak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya, kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nah, pas dosa ya lali pangeran, nak pas nemu wangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan nggak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mohon, tengokno ya. Buat ini penting tenan, dan sampai nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ada surat apa? Jin. Ada setan, bisa iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Hah? Jin. Kok roh? Maksudnya misanane apa midoane apa turunane wis ngono ae. Setan dan jin hubungannya itu turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane orang wae terus. Ora tau akad nikah ayo apa kan setan dan jin hubungannya? Apa? Gak roto ya. Nah itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat, darani setan mergo duraka ning pengira. Manusa lah nak duraka jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jin. Setiap orang baik, para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku sayatinal insi wal jin. Cek setan manusa, cek setan. Jadi PKI ku yo setan. Tuwino sing nyekso wong Islam yo setan. Kayane ngaji di bodonan yo setan. Atau agama iku yo setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan, kemudian kamu ini auzubillahi minasyaitonir rajim, terjemahannya ya. Lagi ranginnya biasa wae. Ini kan disiplin ilmi, napa? Kayak asu itu, sing darane asu iki. Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono yo. Sehingga gerwono akal asu gitu. Nah, itu risiko disiplin lugat. Mau tidak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari. Mau tidak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, kanjeng Nabi nak nyeluk ya Fir'aun hadil ummah. Fir'aun umat iki ya Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih, nak juga nggih Dajjal hadil ummah. Jadi si Dajjal ya iki. Pada. Itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Ndak ini nanti seterusnya biar kamu tidak janggal. Nama itu ada dua, ada yang namanya ghalabat alihil ismiyah, nama yang jadi diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Nah ini yang riskan rubah-rubah, ya, riskan rubah. Kayak ini loh, Raini Mustafa bahasa Arab loh, enggak Rai loh jasa, wajar kan?
barang ning ngarepmu jenenge ya wajah. Mulane walikul liwijatun wa mual dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur, ayo kan ada dubur yo. Apa kesadaran sekian itu dubur. Bandingannya kubul ya. Lho boten. Biasa aja orang pausi. Apa sih? Aku piye ya ora iso. Yo mergo go guri, mlane darani dubur. Ya nak barang wong lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri. Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul duburakul li sholatin. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Dubur itu artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu. Maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan fakul duburakul li sholatin. Terus malah ini kalau pausi mau. Iya. Iya. Nah mau duburakul li sholatin hadis itu setelah sholat atau sekolah makna nih kau. Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 gitu. Walau annana itu terus. Walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasarna alaihim kullasyai'in kubulan. Ini maknanya apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka liuk minu maknanya kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper tuh gue. Ya itu Pak. Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin. Tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan, disebut apa? Makanya orang gila disebut majnun, karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jim nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Dan disebut falamma jannah alaihi lail. Karena malam itu gelap disebut jin. Jannah alaihi lail. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah, setan itu apa? Setan itu maknanya apa? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiat tukang rusak dunia. Lah iku kowe iso mlebu ning kono. Angger rusak ya setan. Wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah, kowe. Sigoten tapi ada agama ya setan. Gayane khusuk tapi ngedol agama ya setan. Iku sing dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jin. Ana setan manusa, setan. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ra iso mulak-malik omong, nah, setan manusa pinter. Jika Nabi tahu ditamoni wong kafir. Wonge cerdas. Mat, nah ana wedhus mati sing mateni sapa mat? Nek Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agamamu aneh. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha saya tidak lihat cerdas-cerdas wong. Iku perkara ora tau dibuli. Liali cek sikil mangkat sitok. Diangkat sitina. Gak angkat sitok pisan. Yo langsung goblok. Ngono dari balam merah tok langit sing ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah, sama ada cerita. Itu setan, itu yang disebut wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli. Mereka berlomba-lomba mutar alihkan agama. Sing dadekno agama iki kacau, mok saking pinter-pinteran silat nopo? Tidak. Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini.
Dari kerasan, prihatin terus, gak dijawab, aneh itu bingung. Bener sih darani bingung prihatin. Misalnya presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Dari sing seneng, presiden tahu tuh, meskipun di otoritas penuh, yuk rembukan. Dari sing seneng, dari sing gedeng. Ini sing digaji untuk fasilitas, yuk rembukan bareng. Paling wong bingung yuk, bener sih. Bener sih. Lari waktu omongan itu diolah. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuk. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa. Nasa mansuk itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi semua. Akhirnya sahabat sing awam, sing enggak pati terpelajar, diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut. Hukum mau digoda ganti, mergo dekne bingung. Yuhillu yauman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni. Jadi masalah napa? Nah sama. Ane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa niku. Nah sama. Jadi rasa sejarah. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yudhi'u nurawa biafaim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah repote agama iku sing khusuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ra iso mikir. Akhirnya iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuk itu begini. Inqidu muddatil ibadah. Nasa mansuk adalah habisnya masa nopo ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cah cilik bakal ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuk apa memang wis rawaye ngombe susu? Wis rawaye ngombe susu. Cah cilik dituntun, didulang. Sesuatu saat ora didulang. Terus kedaran, wong tuane gak konsisten, bisa didulang kok saiki ora, wis tuwa kok didulang. Nah, begitu juga nasa mansuk. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kan sholat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kan sholat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidu muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuk itu begini. Nasa mansuk itu dari Yahudi. Muhammad punya ketetapan, bareng jangan ngerti nek itu salah terus dirubah. Lah iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat yang lemah sehingga jadi gemur. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik, napa? Dibolak. Itu disebut wa idza badalna ayatan makana ayat terus dikai jumlah mutaridah wa wal a'lamu bima yunasil. Niku ajane waqaf. Qalu innama anta napa muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi itu napa? Gaya ketetapan hukum terus getun atau ngevaluasi kemudian dirubah lagi. Nah, itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuk begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana, termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi, nak buat nasa mansuk adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah person yang azali, nak kita akan mengalami seperti ini. Jadi nggak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah yang masanya selesai. Jadi ajarnya nasa mansuk apa angan-angan biasa. Waya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah. Poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang sebagai modal loh. Barang ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa? Cilik ya normalnya cilik digandeng. Barang tuwa. Buat no corok no. Tuwa kok jowo. Gandeng. Itu nasa mansuk apa normal? Normal. Kita harus terlatih begitu untuk analisis nasa mansuk. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuk dari Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan. Sehingga sering melakukan petisi hukum. Jadi itu sudah dekno saya qulu sufa'u minan nasi ma wallahum an qiblatil lati kanu napa? Hasil bon global ini malah. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turunnya iblis.
Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampai juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan. Nah, itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk hingga detik ini. Ya sudah masuk. Soalnya lagi orang ajar ya. Setan. Ini disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wan nas maknane. Manusa. Mulane kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim ya jenis dengan auzubillahi min nafsi. Ya, auzubillahi min nafsi. Mulane kan Nabi tau marah itu ngokuwe Nabi pirsa nak kelakuan ngene iki kowe diwari auzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku ya iku mergo mergo setan, ya setan manusa. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan jadi usaha habitat apa gak? Saken kan. Kromosomnya padha kok. Tidak mikir, wah ini waduh tidak wiridan, Mustafa yo seneng. Tidak wiridan untuk swarga seneng. Tidak mikir mau ada tempat. Apa? Jin setan itu habitat gak? Cara gene kok. Kowe ora nak genten. Gak misalnya jin Aladin, ambek iblis itu ponakan atau minduan atau misalnya jin terkenal, jenis TV. Oh, setan sama iblis. Iblis setan tuh tuh. Kowe kok ora ana kowe iblis. Ceritane. Ya sepakat ya, jadi enggak bensaman konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek disebut setan. Kan disebut sayatinal jinsi minal jinnati. Lumayan toh jadi ahli tafsir Nah, bisa ulang bisa neng alim gak kondang ya. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon mufassir. Soale keren. Kula nu teng sarang ada komunitas calon-calon mufassir. Teng sebelah kiri juga ada calon. Rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang lho ya. Bukan bodoh nih wae. Ya jin apa berarti iki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama wasfiyah. Nah, yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Dadi nak manani kana ana sapa iblis minal jinni setengah saking barang sing ora ke. Mergo ati maknane jin barang sing ora keto. Mulane bengi darani jin salam majanna alaihi lailu ra'a kaukab. Wong edan jenenge Majnun Pemasturul Akli. Bocah sing jenenge kandungan jenenge Jani mergo ra keto. Paham ya? Lu paham tenan? Dong ya. Nggih, sebab meniki standar ra karo wong sing nggih. Sobat ngenya wong pengaruh. Iki kasus no, pelecehan. Ya ini pencemaran nama baik. Satu kasus no. Pengacara banyak. Satu kasus no. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede. Menjara nong soleh dosa gede tadi. Ketemu Mustafa soleh. Kowe salat pun 1000 kowe Mustafa pisan gajarane agak Mustafa pisan. Wa minal jinnilan setengah saking jin man utai wong ya malu kang nglakoni sapa man benedei ana ing ngarepe Sulaiman. Jin iku gelem kerja ora ditunggoni. Dadi Sulaiman iku nak pokoke jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho ya aja ning Sulaiman awas gitu. Mantap kok ora darani jare sabak iku. Wono sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman iku Sulaiman. Berarti Masjid Aqsa ning Sulaiman. Kok pasek-pasek Sulaiman. Lah nek turun Nabi Sulaiman suga. Sembrono wong. Iki nganggur wong nganti ngono ya Allah ya. Kulo riyen tuku bukune kok kakean wong takok. Wong takok akhire duwe bukune. Ora dulu. Apa ngamuk ya wong mereka ora ngamuk sing nemen. Ya Allah ya Allah.
Berarti nang ngono yo kota Sulaiman Baitul Muqaddas masuk kota suci wong ono Sulaiman. Ono Nabi sinten? Sulaiman. Jadi sampai wong ning iki ono sapa? Terus Bilqis iki. Ratu Bogor. Ono bos. Ngono nganggur nganti ngono. Ojo geman kang percaya wong sembrono. Ora oleh. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapaknya jenenge Daud. Aku ora akten yakin wong Palestina. Wis aneh-aneh. Karena dari kancaku nih, kalau di kanca capek, cangkeme elek. Kan jadi Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku ake wong Buddha. Wong Nabi seneng pornografi. Dari karyane kan ning ndi? Sok percaya kang sembrono itu jelas kok. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu. Nih bangsa aneh-aneh. Tapi dunia wis nggone wong aneh. Gendro. Saya itu percaya, kok yakin ya Nabi Sulaiman wong iki? Palestina. Nabi Dawud yo wong kono, bangsa wong Palestina. Wong-wonge yo ganteng rada pesek yo, pokoke ketara. Ngono. Kok yo ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti masjid Sleman masjid apa? Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Tapi terbang kok masjid Haram. Tok Sleman. Ridho lah, sempat ngaji aku. Ridho Nabi darane Isra Mi'raj. Sembrono to. Efeknya udah video. Sembrono, maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok temen-temen. Efeknya udah gitu kan. Lagi ini ora mikir kok tugale ngene. Pancen wong nak alim ora mikir. Kulo nanti diprotes dia. Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih atau takok medis tak takok. Pun takok fikih mau. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang sangka laki jadi wedok, nah kasus di Indonesia itu. Cowok jadi cewek ya. Nanti kelamin yang nyata maksudnya, yang mutawatir, yang masyhur. Ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takut. Kamu sanggup enggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini fakih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan, setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok, jaga pondok lanang, tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan, apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu, dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus head? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelah. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal-usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara godaan setan, wafala yuwayyirunna khalqahu. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Itu yang enggak dipikir, malah cara kula jenengan wujo. Pokoke percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim itu orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelah? Wong tetap rakyat. Cara gede ya tetap ambek wong wedok. Mungkin aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang nggo wedok. Kan panjang. Lalu kulo niku ora cocok, mbek wong ra alim kecangkeman hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, "Ma huwal ilm? Al ilmu ilmani, al fiqh huwa tibb." Kata Imam Syafi'i, ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedok. Karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggote tetap tukul ora den jawab ya. Kira-kira tukul. Loh, seneng ngerti. Artinya sistem tubuhnya enggak menerima. Tukul maksudnya.
Terus rawak ngaji ku tetap jawab to ora? Jawab sih. Jorok sobat. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan tidak bisa. Selain ditolak syarat juga ditolak sistem medis. Medis itu paling di sistem tubuh yang dianalisis medis itu paling jujur. Dia kira-kira tak mungkin operasi ganti kelamin. Itu tetap juga itu kolor mas. Itu kolor ini. Tuh. Ya lagi misalnya walian. Cawe dok dioperasi jadi lanang. Kira-kira orang cecek melayu tau orang. Roh kidul melayu tau orang. Makanya Imam Syafi'i tes ilmu fikih itu al-fiqh wa ilmu itu ada dua, fikih dan begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong itu oleh jadi imam sholat orang. Enggak apa-apa nanti wong alim ngukumi ngono, tapi tak tahu. Misalnya tengah-tengah imam itu set, gue ingin nyiapno solusine. Enggak tahu, nih cuma aneh-aneh. Misalnya wong wedok jadi imam, wis makmume rukun bahaya, gak makmume rukun misalnya. Makmume mustafa khusus misalnya. Tapi tengah-tengah sholat set, gue duwe solusi, enggak punya. Ini kan repot kabeh. Dia betul. Terus lalu solusinya apa? Mereka nggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada gini wong wedok. Makanya sini mami wong lanang ae, enggak batal di tengah sholat karena nggak perlu apa? Nggak perlu set. Nah misalnya ada pertanyaan, tapi sini mami khusus wong wedok, sing wis ora set. Berarti nggak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau berapa kan jadi kesamaan gender? Saya kok boleh gender sing wis sepuh. Kok yo mikir, kan kula mboten seneng fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ora iso. Buruh sama majikan wis mesti. Makanya di fikih itu boleh misalnya wong ayu di budak lanang boleh dikon baturi lunga. Kenapa? Wong lanang ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane bergantung Sri. Sri itu majikannya. Kira-kira dia sahabat tuh. Wedi. Nah, sahabat itu buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan itu ana budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyahwa wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Yes ngono iku pangeran gawe sunah. Mulane ana wong ayu dadi menteri, dadi dosen. Terus misale sapame kon nikah masih ganteng yo tetep mikir mungker ya wedi gitu. Kudu sing setara. Iku sunah pangeran. Ketakutan wong bawah itu dulu atasane mesti. Wong normal iki bayangno wong normal gitu, wong ora normal. Dikono repot wong soal ilmu ngene wis repot. Kalau balen ngali Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani napa? Al fiqhu waqti. Jadi satu ilmu apa? Oke, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya. Misalnya seorang lelaki diganti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus head? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat, tidak bisa itu semua. Mau secara fisik, kelaminnya diganti vagina dari anus. Inus apa kan terus ahli apa kan barangnya malah kenapa penis terus berarti pinter mau ngetes tok pokoknya bapak ngono udah cerdas. Nah artinya menolak terus langsung sistem kencingnya kayak apa semua pasti menolak. Nah ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham belum? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh Allah Islam. Dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Berprotes. Saya yakin ya Nabi Sulaiman yang putih. Palestina. Wajib itu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya. Nah Ratu Saba ada di Yaman. Yo, Yaman yo. Saba ning ndi? Yaman. Orang yang mono sobro. Sembrono tenan.
Wa min al-jinni lan setengah sang jin manut wong yak malu kang lakoni sapa man bena dia ning ngarepe Sulaiman bi Rabbi lan izin pangerane Sulaiman bi amri Rabbi tegese kelan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabani wong yazif iku mengo sapa man apa? Melenco sapa man. Ayak dil tegese melenco sapa man minhum saking para jin. An amrina saking perintah ingsun. Perintah lagu bitoati, lagu maring man bitoati kelan taat ning Sulaiman. Hanya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku ya aku tak kon nurut sinten Sulaiman nudhibku mongko ngijekno ingsun bu ing jin sing yak malu jin sing yazif mau sing mengo min ada bisa iri saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalem akhirat wakilan didhawuhna fid dunya ing dalem dunya bi ayat ribal gambar rento mukul ing jin sapa malaikat bisa ten kelawan pecut minha saking nar Durbatan kelawan pukulan takhribu kang iso ngobong apa durbah ku ing jin sing yazif minkum anambi. Dijelasin ngaten nggih pokoke mukjizatku keramat ngoten mawon. Riyen kita yu iman nak angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman. Tapi sakniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman, mak ing apa wae asau kang ngersakno sapa Sulaiman ing mak. Min mahariba saing gawe pira-pira gedung, apniatin iki pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung. Wis atu kang iso den unggahi apa ilaha maring apnia bidurjin kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman, mentang-mentang di pekerja setan, di pekerjaan kon gawe omah napa? Tingkat. Yo ora bayar wae deh. Kan gak ono UMR napa? Gak ono napa? UMR. Penak. Wa tamatila lan gawe pira-pira patung. Iki sing mari perkara iki. Tapi ora pornografi patungnya. Jam timsalin telafat tamasil jam lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo sing sabar-sabar perkara masalta kang gawe kembaran sira ing sek bisa enitan perkara liya. Suwarin tegese pira-pira patung minuhasin saking tembaga wajidatin sangka wes apa kaca waru komen dan sangka batu rufam batu-batu walam. Lawalam yakun lan ora ana apa itasadu suwari gawe pira-pira patung ku haroman haram di syariatin dalam syariatin Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mek napa? Patung. Tapi ora pornografi ora patung sing kaya ning ngene iki. Borobudur. Ikhlas boten borobudur. Wajifane nan gawe sifat, gawe nampan. Jab ujab natin, gawe nampan singkal jawabi kang kaya telogo, kaya polang. Jadi Nabi Sulaiman saking akeh karyawan niku nampane niku sak polang. Kuwedi. Jab ujabiatin jamai lafaz jabiyah. Wa ya dijawabi jabiyah khaudun niku telogo apa kabirun kang gedhe ya tamu kang kumpul ala jabnali ing atase nampani Sulaiman sapa al-Qurajulin mung 1000. Ya kulo namangan sapa al-Qurajulin ya sangi jafna. Dadi nampane kena wong mangan wong 1000. Waktu duren gawe pira-pira kendel rosiate kang dhuwur. Sabitatin kang tetep kedhe kudur kok anu te pira-pira cagak. La tata haroku ora iso obah apa kudur ana magine sang pira-pira gon-gone kudur. Dadi nek ape masak, kowe ku wedile ku dhuwur, terus diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudhek kae menek nganggo tangga, wis pokoke repot. Wis kira rasa duwe wis repot kabeh. Dikapane ana ing Yaman. Iki satu kang den unggahi apa ilaha maring kudure Rosiat bisalami primi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih. Wong kabare bojone pira? 1000, pira? 1000 apa 100? 100 sak Dawud itu 99 mek 100. Iya 100. Terus Sulaiman pira? Itu ngatus saja. Bojone Sulaiman. Terkenal pira, Mas? Bojone Sulaiman pira terkenal bojone? Pira? 1000. 1700. 1000. Kalau nanti cerita tentang Rogen, bujuni saya urak ketemu 3 tahun pisang. Gitu nih. Nak sedina pisang kan, kalau ngatus swida tahun ya. Berarti nak saya ketemu nah 3 tahun. Oh, sudah sabu bayang dong. Tapi lumayan gue khayal-khayalan, bujumu sita tadi. Ini Nabi Sulaiman cerita wong kuno. Tapi ternyata itu masih kalah dengan cerita-cerita versi Cina, rojo-rojo Cina itu yang kerajaan Cina itu berapa ribu, ngeri kan sih. Sampai bayang dong.
Wa kunalan matur ingsun, ikmal nglakoni sira ya ala Daud keluarga Daud kita atilai lan taat Allah syukron krana nyukuri lagu maring Allah alama ing atase perkara ataka maring sapa Allah kuming sira kabeh. Wa kullu lan iku sikit banget men ibadi sanging propro kawula ingsun asakuru sing akeh iku. Nak kira kita wa qali lumen ibadiyas syakur. Maknane syakur ala amilu dikse kang nglakoni kita atik lan sanging syukron krana syukur nikmati maring nikmat ingsun. Falama kodena mungsmangsane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatise mati sapa Sulaiman wa makatalan meneng sapa Sulaiman. Kok iman kali ngadeg ala asol ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jin-jin belum kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni, ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu. Lala kapundhut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kapundhut lala ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat, jadi kamu udah tetap ngadeg. Nah, gue mati ya geblak. So akernya. Kok iman hale ngadeg ala aso ngatasi tongkate Sulaiman. Kaulan yang setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu te hale te jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkon-mengkon pekerjaan asal kota kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. Lata suruh ora ngerti sapa para jin dimauti kan matine Sulaiman. Jadi setahun itu full 24 jam kerja. Mereka nyangkone cek ditunggoni Nabi Sulaiman. Jadi ini gelem kerja nak ditunggoni. Sulaiman nunggoni. Biasanya ini mulai iki uga. Mulai cara mikir ngono jin, berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngapet. Nganti kira setahun. Hatta akala sing mangan apa al-ardo tu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa farra mongko goleng sapa Sulaiman maitan hale kabundut, maitan hale kabundut. Jadi dalam masa nopo setahun. Pangeran kepengin buli jin, sehingga ngerti barang kok. Madalah ora iso nunjukno gum, madalah ora nunjukno gum ing para jin alam mauti ing atase matine Sulaiman, apa ilada gadul ardi kecuali hewan melatani bumi. Soale nek cara piye guna maknane apa? Napa? Rayap. Utai lafadz dabatul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridotil khosabatu. Maknane dirayapi apa al-khosabatu kulit. Apa jenenge kayu bina lil maf'ul. Maknane akala tegese mangan ha ing napa ning jenenge khosabah apa al-arradatu apa napa? Oh maknane rayap. Oh teter wis potong. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa? Nek sing ngene kayu kok. Apa Mas? Teter apa? Apa rayap? Wis potong iku. Wis potong iku. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman. Bilham ziwatar ki alifin min sa'atah. Nah kira kita nganggo hamzah napa min sa'atah. Asal tegese tongkate Sulaiman. Di ana krana sak temne asal yunsa digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring wa jaru lan digawe nglarang apa biya asal. Aja mengkono, misale perintah aja nganggo tongkat, perintah ngongkon nganggo tongkat. Kaya iku lho tongkat komando lho. Niku ya anut Nabi Sulaiman, gaya-gaya nentok sih. Dadi nek didelok donya iki ora rubah. Saiki misale Panga, Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Jadi kunane kuno iku ben gaya iki nganggo tongkat. Mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Donya iku ora rubah, pancet, pola-polane ya, Pak. Falam mafarra. Ya dhisik Sulaiman bojone akeh. Saiki kepingine akeh tapi ora kesampean. Tapi ya padha gaya-gayane iki cek padha. Mau kesampean ora kesampean. Fala makara mongko semangsane goleng sapa Sulaiman maitan halimati. Tabayan mongko dadi ngerti apa aljin. Ai enggak sabar kese kabukalar ngeti para jin apa ansine kelakuan mukhafafatune anahu. Satemene para jin lawakan lamun ngerti sapa para jin alwika ing barang wae. Wa min hulan iku setengah sange alwae mau te perkara bakal wae peman sing para jin min mati Sulaiman sing matine Sulaiman. Mala bisu mongko ra manggon sapa jin bila ada ing dalam soal ini kang dinakan. Ail amali tegese pekerjaan asya kang berat lalu ngerti para jin. Idonihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Jadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Barang Nabi Sulaiman wis kapundhut guling jin betut. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ghaib. Ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora ora. Iku jenenge tabayyana bil jinnu Allah kanu ya'lamunal ghaiba ma labisu fil adzabil muhin. Dari roh barang gaib jebule ora roh.
khilafadzoni mahali berbedani kongkone para jin ilmu ghaib ing ngerti barang kok. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kauluhu ngene. Niku pun titik iki. Wa ulima lan den pinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bisa bima. Lan ngitung perkara akal ingkang mangan ku ing ma apa ala rodo apa jenenge ini. Teter utawi napa? Kayat. Minal aso sangking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman. Dijajal yaman misalnya mangan tongkat ing dina walelatan masakan. Jadi wong dhisik ya seneng ngaji. Jadi bareng Sulaiman goleng tongkat entek terus dijajal. Dijajal sedina iku mangan tek sepira. Lah iku diitung pas tek tongkat kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung. Nah, ini kalau bagi cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita Sulaiman itu anak Nabi Daud. Sulaiman itu bin Daud niku angsal kerajaan lewat kompetisi. Ya, jadi Daud niku untuk kerajaan lewat kompetisi. Terus riyen ono raja dolim ini Jalut. Jalut niku raja dolim walhasil niku ono sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Daud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita Sulaiman iki wis bin sinten? Daud. Iku ngono tenan. Terus pangeran ini mboten gadah adat. Niki nanti kalau terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damaran. Pangeran ini mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak kecuali urusan ilmu. Kula baleni ngene. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Nah, iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak. Secara hukum itu boleh, mungkin. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu itu biasanya ora autentik, mau nuruti dige gampang. Mane kecerita kok hukum itu ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada dige gampang, meneh wong khusyuk. Bahaya. Mergo dige gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detail, napa? Ini rumah tenang. Sebab itu Allah muji Sulaiman fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukmau wa ilma. Ning bab mahkamah, bab keputusan itu Sulaiman luwih pinter timbang bapak. Kira dalene malih. Ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabar Eskrim di beberapa sistem peradilan modern iku barokah Nabi sinten Sulaiman. Mulane ngaji ben roh. Lha ya mau misale kok tongkat komando iku ternyata dicek Sulaiman itu nak ngongkon cek melarang itu pakai tongkat saja terus. Singkat cerita begini. Terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamna Sulaiman. Kan itu ada kan? Apa itu cerita ibyahkumani fil harthi idna fasad fi hunamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Kata Allah fafahamna Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusyuk tok. Saking khusyuke senengane wiridan. Nek wiridan ku manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Nah, biasane wong nak terlalu khusyuk religi nak ning hukum ra pati iso. Sulaiman ora pati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Zuhra dan Kubra, kakak beradik sama-sama perempuan. Dia anak cilik. Dijak ning hutan, dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita anak itu dipangan serigala. Ya anak cilik kan raine kembar, Mustafa ambek Rukin ciliknya kan padha imute. Bareng tua beda, sitok kriting, sitok juga. Tapi ciliknya kan kira-kira padha imute. Imut di Mustafa ambek Rukin cilik kan. Kan padha, raine mesti padha. Padha kan cah cilik mesti. Ki lagi lahir Mustafa lagi lahir kira-kira mirip gak? Oh mirip betul. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua sing sitok iku. Mulai matur Nabi Daud. Adike sing Zuhra, adik ku Zuhra. Matur Nabi Daud. Yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang mati itu anak saya. Nabi Daud itu wong lugu, wong soleh. Ngono ya kena. Ya santai, ya sudah. Pikirannya ini orang saya ngaku istikekno kok repot. Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil.
Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan apa? Niku diputusno menang kula suruh. Muga aku hakime ra ngono dari Sulaiman. Muga aku hakime ra. Dan Nabi Dawud itu ya kok apik. Ya nak ono baleni sidang. Sidang dibaleni. Ya cara-cara itu jadi banding. Iku penguasa Arab bulat. Tapi sunah ya bulat, bulat kan. Kumpul surau pangeran. Aku ora tau nyingkat lho. Dari masih ngomong do nyingkat pengangguran, tapi aku ora tau nyingkat. Nak ngomong ya organe tuwa. Dibaleni. Warung dipaleni Sulaiman itu nggawa peso, ngene jazab yo nggawa pedang. HP mutusno nggih pedang. Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini, ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua. Nangis yang gede, sing kubro nangis nangis. Enggak Tuan Sulaiman, itu milik adik saya. Sing adiknya tenang, pas anak itu dibagi loro tenang. Wakai nangis jerit-jerit. Pon niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adike tenang-tenang ae, keputusan dikekno mbak. Kuwi iki jelas kambuh. Wong anak wis sudah kok tenang iki gak wong liya gak iso. Artinya anak wis dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Hanya Sulaiman pakai standar psikolog. Wong anak wis dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Ndak artinya sing tenang-tenang ae ra jiwa keibuan. Artinya dia hakikat yang ngerti nek iku ora anake mulane tenang-tenang. Wah, sing kakake histeris. Bahkan sang istri saya wis tak kena adikku. Butuhe dekne ku anake Rama. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakak. Semenjak itu Papa Habnaha Sulaiman. Dalam ketentuan hukum pinter-pinter. Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar eskrim, menyangkut reskrim. Ono 4 tokoh ragu dua tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ragu dua agama, tak ulang lagi ragu dua kiai. Iku ono wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa, rontok wong iki rontok iki. Apa bahasa rada edan? Dia tak depresi, pokoknya rontok. Ayu. Kok sametan. Meten, tapi jauh itu ya rada wah, repot benar. Meten terus. Singkat cerita bareng meten itu. Saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti lah. Orang diperkosa tiang 4 nih, dan itu tokoh di kampung saya. Jelok beda beda. Mereka dijelok kurang ajar pak. Buatan itu meten mana diperkosa sulit ya, diperkosa asu itu anjing. Nah, ya wes mana tak? Ya wes nak berarti kira salah tuh, gak ini fitnah yes. Mana tak Nabi Daud ber. Orang Nabi Sulaiman kru. Apa bapak keputusannya? Dia pun dari semua asu dia. Sulaiman. Pak, ini harus diulang. Dia kalian ini, benar Sulaiman. Ayo masyhur. Buat ini dicelok situ. Pertama, contohnya Mustafa kok, Mustafa atau merkosa uang. Dicelok situ. Saya merkosa asune rupanya dia. Iya, dibalik nona, gak dibalik nona ngomong. Kita ini buat abang. Buarang akhirnya 4 itu asune beda-beda. Bono semeniping ora roh, pokoknya akhirnya itu kapan. Kemungkinannya ireng, abang mana? Kuning mungkin. Timbang atau ora, itu udah mulai. Ora ya suah putih. Wes bareng. Jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi Siapa? Wah, wes barang-barang aku beda-beda terus di depan umum takokinya. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoki. Bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu Nabi Dawud percaya ya sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gaji asu. Dia ini raro Nabi Sulaiman dibully di garap. Stop. Mau orang kuning abang. Oh, sudah. Wah, itu dia tahu unik mukul. Wes, bareng bisa terus lagi di sidang bareng. Dia mau menapa? Ireng. Dia mau menapa? Abang. Golok Pak. Wong seksine bareng kok dadi. Semune ngene. Kulo nyongko nak pertanyaan iki. Jadi kan cerita tak kira ngaku bahwa kita ini yang terus saya maksud Pak Hamna Sulaiman. Makanya
Saya ulang berkali-kali. Ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu ya ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ono wong atau metu kok kamar sama itikaf ning masjid itu takut hukum. Yang belum ya. Takut hukum be ulama sing mutolaah terus. Mergo iku bidange. Ojo kok. Dengan ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas, menjadi tukang mikir. Tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa? Hukum timbang ahli ibadah. Ya ahli ibadah ya wong saleh, tapi ojo takoki hukum. Makanya masyhur Ahmad bin Hanbal itu apal hadis itu nak imot onto itu ora kuat saking hadis. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad nyucuk Nabi Muhammad. Putrine gak terima, ning kono wedok gak terima. Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok nyucuk ke wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i iku nginep nang omahe Ahmad bin Hanbal. Mangkal diincep. Ngono diatur Imam Syafi'i. Dekne roh abai tak bisa salat 1000 rakaat. Bisa ini Imam Syafi'i. Kan bar salat Isya terus wudu terus turun. Disediani banyu yen ana jeding dadi bisa anggere ana saleh pertama disediani banyu sabak ben kota aja. Gak cekap. Didelok mau mlaku ning ruang tamu disunggone kursi meneng mlebune ning kamar nggone ning metu ora salat terus turun. Wah, isuke gak terima. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok dicucuk. Kula ngincik kudu mbokam aku jenengan salat terus. Ngono kok dicucuk wae. Sesuk Imam Ahmad masuk juga. Ndak ngono tenan guru punya kan Imam Ahmad itu. Ya gak wani kan nek nginten guru dia gak kebacut ngono. Akhirnya sesuk Imam Syafi'i ditakoki, ya ono tamu ditakoki. Akhbarat ni binti anaka kada wa kada. Dari putriku dengan ngene-ngene. Iya. Aku itu di pertanyaan sebagai swidak dan tak orang lagi ketemu sahabat. Lalu aku metu terus keturun. Akhirnya terus masyhur Ahmad Hanbal itu. Soalnya namul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim sing luwih apik timbang ibadahe wong. Mergo ana cerita setan itu ana wong salat ning masjid. Iku mbek setan tiba. Ana wong alim pinggire turu dikipasi setan turu terus. Setan itu ditakoi sampe malaikat tak oke kok. Dadi setan sampe malaikat kadang ya diskusi. Lho kok aneh. Kowe ra godho sing salat kok godho sing turu. Ben sing salat keliru wae iki nek sing tangi melek dibener repot. Dadi setan iki digodho sing turu. Mergo sing salat iku salah. Artinya nak salah keben ibadah salah ra ditampa pangeran. Nek iki tangi kok bener sing salah. Mulane ben tetep. Mulane kita ora turu dadi gaya wong alim, paham? Jadi setan itu mergo iki nak melek perkara wae. Jadi hukum itu ben. Nabi Dawud itu masya Allah khusyuk kok. Dia nak bersolat itu nganti suket. Rian kan buatan yang terkeram. Suket itu sok pukul. Paloe Nabi sampai khusyuk. Nak nangis itu nganti jadi so nyirami suket itu ning jero kamar. Sulaiman mau kamar. Tapi dia nak masalah hukum lu cerdas. Mulai disebut fafah amna Sulaiman. Bak hukumnya itu pinter Sulaiman. Dia mau dia nak hukumin jelimet. Jadi dia termasuk penemu sistem integrasi ya sinten Nabi sinten. Dua akeh lah cara wong. Saya melani benten, melani wong itu kabeh di father dewi-dewi di kelebihan apa? Dewi-dewi. Tak kok hukum ya wong alim aja wong khusus ora karo-karuan tak kok. Lah nama itu seperti bagian yang bapak emun mati. Bodoh anak. Sembrono ngawur cara kok an di zakare itu kabeh. Oh sayang sembrono. Makanya I'anatul Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu cerita. Dulu itu ada orang debat. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah? Jadi bedanya wong alim fasik sampai wong bodoh ahli. Sing kita jawab apik bodoh, sementing ahli ibadah. Sing kita jawab ora apik wong alim fasik lah wis bulet tak. Sehingga cerita sing bodoh diparani pas itikaf ning masjid. Itikaf ning masjid pengujine wong loro mang sing debat wong loro dites. Terus dia ngomong ngene, ya fulan. Ini uhibbuka, aku seneng kowe, kok ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku iki pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka itikaf, sangka tahajud, terus bebas tak rindan. Langsung nuhun ya Allah, makasih ya Allah, mari sesuk ora tau salat. Mergo dibodohi wong loro. Wong sing bela wong alim bener aku tok wong bodoh. Ora roh pangeran wis ana wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel, padahal wis ora ana napa?
Wah, bodoh nih kok ngandel. Rasa lah tenan to. Bari kowe saiki tes nah, marani wong alim pas mabuk ning masjid. Wis mabuk iki ning masjid. Ngambek tembok ya fulan ana robuka aku pangeran. Mbok yo istahyimin nih, mbok yo isin be aku wong amen maksiat wae. Aku pangeran. Wong amen maksiat mbok yo isin be aku. Mek pedang. Ya fulan kok limu kal ana robba. Kowe fulan tak ulang pangeranku sapa? Pangeran kok bengok. Untung ora ketok. Artine wis mabur wis eling. Nek ngono iku ora mungkin pangeran. Mergo pangeran niku laisa kami slihi, seun pangeran mukhalafatul. Pangeran kok kaya rai murah mungkin. Pangeran ora ana kembarane cebedak. Yo bener toh wong alim mabuk wis cek waras. Dadi akhirnya menang sing di kesimpulan wong bodoh ahli ibadah mbek wong alim fasik ku cek ambek wong alim. Tapi kira sampai dibanding ngono iki mau cerita rasa tersinggung biasa wae kok cawe itu tersinggungan Pak biasa. Mulane Allah ngendikan senajan Nabi Dawud luwih khusyuk tetap masalah ilmu dibener sinten. Kemudian Sulaiman tentu udah pas. Jadi kita sepakat Sulaiman udah pas. Tapi api Nabi Dawud sidang ulang ya diulang. Makanya kalau di antara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan. Ya Pak, mosok anak dibelah kok tenang-tenang lah. Berarti dia di luar kesadarannya sadar sesadar-sadarnya kalau itu tidak anak. Karena itu tidak mental seorang ibu. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Nah, berarti ini ibunya. Sulaiman, ya berarti hadal kubro. Ini berarti yang benar yang baik. Karena sesuai kriteria seorang ibu. Sebenarnya fahamna nabo Sulaiman. Terus ketika Sulaiman kaya raya niku nak teng masjid niku. Senengane jagungan mbek wong miskin, masyhur teng kene ya. Terus beliau ngendikan begini, miskinun yujalisu miskina. Ayat itu padha marate jagungan. Karena dia sekaya itu akhirnya hanya jadi Baitul Maqdis, hanya jadi sarana-sarana ibadah. Enggak ada yang kembali ke dirinya. Iku dekne niru Abai. Abai zaman jadi raja niku tukang adol kukusan. Di kerajinan mulai kukusan, dandang, ada nopo beras niku riyen. Khusus niku Nabi Dawud itu kerjane saking ngayam dalem. Sing didadekno guna, didadekno sing napeni beras tanpa. Jadi dia rojo tapi nggak pernah makan dari uang gajiannya. Dia nggak pernah makan ilah mingkas dia kecuali hasil karyanya loh sendiri. Mana yang Nabi Abdul To'amu Dawud karena layak ulu ilah mingkas bino. Ya, Sulaiman Yunus. Kue suka wala. Mana Nabi ku beda, orang biasa beda. Sekaya itu makannya itu. Lalu misalnya kok dunia era kayu atau kukusan era kayu ramah. Dengan kelimpahan harta yang seperti itu. Makanya beliau menggelari dirinya miskinun bijalisu miskina. Ayo podo-podo melarat jagungan. Terus mau tasbih bareng asik bareng. Dunia udah di Baitul Maqdis. Makanya sampai sekarang jadi mitos kalau Masjid Aqsa digerogoti itu karena menyimpan harta yang dulu untuk bangun Nabi Sulaiman. Dan itu hilang karena Nebukadnezar. Secara pondok Buktanasar. Jadi Baitul Maqdis pernah disarang oleh Nebukadnezar. Buktanasar itu raja Babylon. Terus semua mas-mas yang di Masjid Aqsa diambil loh. Orang-orang loh Babylon. Tidak bila Harut dan apa? Makanya Irak Babylon itu kota yang malkun, kota yang hilang. Makanya nggak bisa damai sampai sekarang. Rian kota Irak punya dosa karena disitulah Said Hussein terbunuh. Setelah itu ulama-ulama dibunuh zaman Khalifah Ma'mun. Fitnatil Quran. Terus era Saddam Hussein sampai sekarang dia nggak pernah tenang. Makanya kalau antar ulama, kenapa Irak begitu? Memang sejarahnya ya sudah seperti. Jadi singalang mau, pokoknya raja-raja di antara penguasa Palestina akhirnya kalah ya benar. Jadi lalu Sidina fil ardi maroten mabana ibadah lana uli taksim sadidin itu adalah orang apa? Babylon. Jadi dia Nebukadnezar. Makanya Irak itu Babylon itu dosanya gede. Era Rasulullah nate mateni Sayyidina Hussein. Era Nabi Rian itu nate meruntuhkan apa? Betul apa? Maqdis pada suhila alat dia karena wadam mahmula satu. Zaman roh sejarah. Tapi yang penting kalau belajar saking Sulaiman, ada kecerdasan, fahamna Sulaiman. Tapi Allah tetap pengiran. Mari kita adab.
Wa kullan atena hukma wa ilma. Ewa semono Daud be Sulaiman yo padha-padha tak beri kelebihan hukum dan ilmu. Cuma nak padha-padha bab hukum itu pinter itu Sulaiman. Tapi Nabi Daud tak keramat Nabi Daud. Mana Allah terus nama ada udah jibala yusabbihna matok. Tapi kelebihannya Nabi Daud nak maca tasbih gunung melok manuk melok. Nah, Sulaiman orang biasa wae karena dia maca gunung-gunungnya tenang. Tapi nak gawe keputusan itu luwih napa? Ane wong alim ning dinggon rapati keramat. Sing keramat ya wali-wali. Tapi ya ora usah saling hasud ya semono pangeran bersama. Nak takok hukum ya wong alim. Nak pilkada ya aja takok wong alim. Jenenge rapati mandi. Paham ya? Jadi kabeh likul lima qamin rijal walikul rijalin apa? Maqam. Mun kula terusno. Falamma tabayyanatil jin falamma kharra tabayyanatil jinnu allahu kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil adzabil muhin. Lakot kana teman-teman ana iku disabain kedue kota Sabak disorbi lawan tanten disabain wa adamihi lan ora anane sorbi disabak. Nah kira kita disabain. Lakot kana disabain fi maskani. Wa adamihi lan ora usah tanwin disabak. Qabilatun utai lafaz Sabak iku ya Sabak jelas. Qabilatun iku nama qabilah. Sumiat dan arani apa kota Sabak bismi jadin klan nama mbah lahum kedhe wong Sabak minal Arab. Sangking wong Arab kaum Sleman gelar wong ndi? Arab. Muawir. Wae Sabak wong putih Arab Yaman. Fi masa kini ing dalam panggonane kaum Sabak bil Yamani ana ing Yaman. Dadi nek Sabak ning Yaman, Nabi Sulaiman ning Palestina. Lah Nabi Sulaiman iku riyen jajah Yaman, nak lono ratu napa? Bilqis. Jelas yo, ke Palestina, nalono, Yaman, diratoni, Bilqis. Kota ini jenis kota, Sabak. Alhamdulillah tuh ini. Awas, rubah-rubahnya. Apa ayat dalat tentang wujud nala kudratillah ta'ala yang atas kudrat Allah ta'ala. Rupane ini jannatane ana perkebunan, badalun rupane badalan yaminin sing lafat yamin wasiman lafat siman. Badalun utai lafat jannatan itu dadi badal. Sing dua perkebunan mau anyaminin saking sisi kanan wasimalin lan saking sisi kiwa. Kiwa ngendi berarti kidul. Simal ngendi nek cara salah ke kidul. Kono ngendi? Wetan. Sing kidul ngendi? Hah? Lagu madhep ndi? Madhep ngetan. Simal itu berarti utara. Ya. Apa selatan? Mboten nak teng elu falak iku Simali Janubi. Simali iku si Janubi malah sing lor. Nggih, sing Janubi sing putih. Lor. An yamini wadihim sanging sisi kanane. Mari wetan be kulon yo relatif. An yamini niki melane ulama khilaf. An yamini wadihim sanging sisi kanane jurange ahli Sabak wasimalihi lan sisi kirine napa wadihim. Wakil lan tindawono lagum kete wong akeh wong ngene kulo mangan sira kabeh miris sira bikum sang rezeki pangeran sira kabeh waskuru lan nyukurane sira kabeh lagu maring rabbikum alama ing atase perkara rezeki kang rezekani sapa Allah kumi sira kabeh minan nikmati sang nikmat fi ardi Sabaa ing dalem bumi napa Sabak. Negara Sabak iku negara sing saiki anggere wong politikus sing dalil baldatun thayyibatu warfuru wis kanthi keselen ngrungokno. Agar politikus cerita Indonesia akan menjadi baldatun thayyibatu warabun ghafur kok penak. Kemudian Nabi Sulaiman wong Sulaiman tapi gak gampang kayak napa baldatun thayyibatu warabun ghafur. Ini kalau waca ben sampean tahqiq, awas kena percaya teori sing macam-macam. Kalau waca mau ben tahqiq. Sumiyat bismi jaddin bahwa Sabak bin Yasud bin Ya'rib bin Qahtan. Ruwiya anna rajulan qala ya Rasulullah ma sabba ardun aw imra'atan qala sabi ardin wala imra'atin walakinna rajulun wala sa'asron minal arab. Fataya mana minhum sittatun kanu Yaman wa tasama minhum arba'atun kanu Syam. Fa amal ladina tasamu falakum wa judam wa ghassan wa amilu wa amal ladina ta'amunu fal astu wal asyariyun wa khimyar wa kidam wa anwar. Fa qala rasulullah ya Rasulullah ma anwar qal alladina soal maksud ngal kisah itu ada di malam pamer intinya gini bahwa Yaman itu bahwa Sabak adalah Yaman itu selain berdasar empirik ada berdasar hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Makanya kamu harus percaya kalau Saba itu adanya di Yaman. Karena selain empiriknya di sana, juga berdasar hadis Nabi Kanjeng Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Yaman di era kepemimpinan Ratu Bilqis, itu bergelar Baldatun Thayyibatun. Utai Yaman zaman itu loh. Soal saya gitu tukaran macam-macam. Wah zaman itu Yaman itu berstatus Baldatun iku negara Thayyibatun kan bersih. Lesa orang iku biya ing dalam balta apa sibakun apa bumi sing napa kering, bumi sing niku sing ana uyahe napa betul. Bumi sing ra iso ditanduri ya. Napa? Bumusin, utawa bumi tandus. Wala baudotun ora ana nyamuk, wala jubabatun ora ana laler, wala berusun sebangsa iku. Nyamuk bawa apa? Lemut terus bawa bangsa wala akrabun ana kala jengking, wala hayatun ora ana ula. Wa yamuru lan liwat sapa al-gharibu wong sing asing. Dia ing dalam Yaman. Wafisya bilan ikut tetep dalam pakaiane wong gharib kumalun misale ana tumo. Fayamu mongko mati apa kumal. Dadi kowe nak tumanen mara Yaman, iku balik wis resik. Paham? Saking sterile udara napa? Yaman. Liti bi hawa iya krana napa? Baguse udarane napa? Yaman. Wes orang ngono tok, wes negarane dengan fasilitas ngono gemah ripah ijek warobun. Apa? Warobun wawahu te Allah lan Allah sing mengerani Yaman niku robun niku pangeran. Wafurun kang akeh napa? Nyepurane. Terus kula nginjang mboten ngaos tafsir ya, tapi nginjang-nginjang kula ngaos napa? Nasaihul napa? Ibad. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.